Pato, salí nomás. Dale, vamos nomás. ¡No dejes la marca! ¡Va nomás! ¡Dale, Loreto, eh! ¡Fuerza! Eso es, eso es, Mato. Vení, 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 venimos. Presión arriba, salga más, salga más. ¡Subiendo! ¡Subiendo! ¡Ey, Juana! ¡No dejes más! ¡Sigue la marca! ¡Aguantame, Ima! ¡Aguantame! Cuidado, cerrame Vélez. Estamos saliendo. Una, una. Atrás, Ali, atrás, Ali. Cerrame, Mamato, cerrame, Mamato. Ahí va, vuelta, vuelta, una marca, una sobra. Tuyo, Mato, tuyo, Mato. ¡Rápido! Quédate, quédate nomás, quédate. No vayamos a eso, no vayamos a eso. Anda bien. ¡Vamos, Macy! ¡Cerrate, Segovia! ¡Arquera! ¡Arquera! ¡Pati! ¡Pati! Cambio, amarilla, rápido. ¡Seguimos igual! ¡Seguimos igual! ¡Chicas, por abajo! ¡Por abajo! Dale, Pati, dale. Ahí está, dale. Dale, Mile, dale, Mile. Tranquila, juguemos. Salga así, Juana. ¡Gana! ¡Vamos, Mile! ¡Messi! ¡Cruza, Messi! ¡Que venga! ¡Una mica! Dale, pues. Ahora sí, ahora sí. ¡Cero! Dale, dale, dale. Dale. Dale, Bobadilla. ¡Parada, bien parada! Vamos, Leti, vamos, Leti. ¡Voy a salir jugando! ¡Salí jugando! ¡Plata! ¡Dale, Messi! ¡Entra, Pau! ¡Pau! ¡Llega, Pau! ¡Dale, Pau! ¡Dale, Pau! ¡Pau! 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 ¡Dale, Pau! ¡Pau! ¡Pero! ¡Pero! Siempre está ahí. ¡Ganó la marca! ¡Ganó la marca! Venía acá, Lorena. ¡Dale, dale, salí, salí! ¡Pau! ¡Dale, Sandra! ¡Cerrá, Messi! ¡Dale, dale, talento! ¡Lorena! Ali, Ali, Ali. ¡Fuera, fuera, eh! ¡Nosotros jugamos, eh! ¡Fuera! al toque! ¡Fondo! ¡Fondo! ¡Cuidado! Dale, dale, dale. Dale, dale, pasá, pasá. ¡Dale, Bobilla! Dale, salto, salto, hola. ¡Dale, tuya! ¡Tuya! ¡Toque! Bien, Mica. Va, terminó. Marcamos. Dale, salime más, Mato. Dale, Paco. Dale, Segovia. Dale, mira, mira, mira. Bien, Segovia, bien, bien. Quédate nomás ya después. Dale, Pablo, dale, Milena, dale, Milena. Cambiate nomás, cambia. Dale, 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 cerrando, Mato, Mato, cerrando. Cerrá. Messi, dale, Messi. Dale, volvé atrás, Leti, volvé atrás, Leti. ¡Mato! ¡Acá nomás, llame! ¡A marcar, Mato! ¡A marcar! Tira, tira. Tite, Tite. ahí. ¡Pau, pau! ¡Cerrá, pau! ¡Rodilla! ¿Qué te dije? ¡Vamos! ¡Bien, Santa! ¡Arriba! Dale, seguimos igual, va 0 a 0, dale. Vamos a limpiar el terreno, por favor, vamos chicas. Dale, dale, va 0 a 0, dale, Milena, dale. ¡Vamos, seguimos igual! ¡Seguimos igual! Dale, dale, chicas. ¡Dale fuera! ¡Dale! ¡Pata, segura! ¡Rápido! ¡Vale, la Lorena! Voy a, vamos a jugar más, vamos a jugar más. Tío, lo mismo, juguemos más. Vuelta ya, dale, Lorena. ¡Vamos encima! ¡Dale con Lorena! ¡Dale con Lorena! Dile para que Nicolás. Nicolás, ya, dale. Espacio, espacio. Eso. Paradita nomás, paradita nomás. Dale, dale con Lorena. ¡Ey! Pau, jugar por fuera, jugar. Ya está, Santo también estaba esperando. ¡Dale, pues! Dale, dale. ¡Pati, habla, pues! Vamos, chicas, por favor. Vamos, chicas. Vamos. Llega. Vamos ya, Olimpia. Vamos. Vamos, arquera, por favor, Olimpia. Saque esquina, se juega ya. Niña, apúrate, por favor. ¡Atenta a la marca! ¡Echa el rebote! Ahí están todas, no vaya Messi. Dice, dame de Bobadilla. ¡Prima! ¡Atenta a la marca! Marcamos zona de balón. Dale que tío. Tío, marca, busca, marca. Está libre. Vamos ya, pues. ¡Camioneti! Dale, Miguel, dale, Miguel. ¡Cambia! ¡Cambia! ¡Te voy a cambiar! ¡Espacio, espacio! ¡Marca, espacio nomás! Cuidado que va, Mariña, cuidado que va. ¡Dale, Mica! Dale, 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 marcamos, seguimos, dale. Tranquila, tranquila. Tranquilizar. Pica ahora, pica ahora. Eso. Eso es. Otra vez, otra vez. Tranquila, va al cambio otra vez. ¡Daisy! ¡Ey! Dale, Pau. Dale, Pau, dale, Pau. Dale, Sara, vamos, vamos, dale. Dale pues chica, dale pues Mica, carajo, vamos pues. Levántate, pues. ¡Daisy, ¡Adelante! Vamos a jugar, calmad, Segovia. Vamos a jugar. Tiene el balón, de la izquierda para la izquierda, profe. Dale, Pau, dale, Pau. Tranquila. ¡Sobre siempre! ¡Pau, Pau! ¡Pau! ¡Dale, Fío! Date, date el fondo, date el fondo. ¡Segovia! ¡Dale encima! ¡Dale! ¡Pau, Pau! ¡Pau! ¡Pau, dale, Pau! ¡Pau! ¡Dale encima! Dale, pues, Minerva, pues, después. Ella puso su todo, profe. ¡Esta es la marca! Dale. Dale, dale, dale. ¡Marca! Sí. Dale, todas, todas, marcar. ¡Dale, Mile! ¡Dale, Mile! ¡Mateo! ¡Dale, ey, ey! ¡Tuya, ey! Dale, chica. ¡Bueno! Dale con la 10, saltamos. Número 7, a los 43. Camilla. ¡Dale, dale! Leti. Vamos a salir, Leti. Una que venga, dale tu marca. Andate, andate. Metete, mundo. ¡Gana, Lorena! ¡Gana, go! ¡Vuelta! ¡Tranquilo, Ali! ¡Mati, salí! ¡Segovia! ¡Más rápido! ¡Dale, fuera! ¡Fuera! ¡Vamos! ¡Salime más rápido, Lorena! ¡Chica! ¡Entonces atrás! ¡Mati! ¡Camina, caramba! Mica, pará y jugá, mica. Pasa una balón, jugamos. No se toca el balón, por favor. Vamos, niña, dame 2 metros 15. Dame, dame distancia, 2 metros. Pará nomás. ¡Ey! Mira, mira. Dale, Fío, más rápido. Dale, Segovia. Segovia. ¿Quién le cobró? ¡Date! ¡Dale, Loreto, buscame! Encima, dale. Dale, ven, dale, entra, ven. ¡Venga la marca! ¡Uno a uno! ¡Uno a uno se marca! ¡Fuera! Dale, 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 dale. Encima, Vero, encima, Vero. No le dejes jugar. Cuatro, Messi, Messi. Déjalo jugar, Messi. Gloria. Bien, bien. Dale, volvemos. Vuelta ahí, vuelta ahí. Dale, vuelta. Ahí nomás cae. Tiro. Cuidado, 7, cuidado, 7, cuidado, 7. Gloria. Anda, dale, dale, dale. Dale, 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 vaya Messi. Dale, tío. Ahí nomás. Cuidado, cuidado. Cuidado, sin empujar, sin empujarse. Espacio, espacio. Messi. Dale. ¡Vamos! ¡Pásale! Ahí nomás. Fue Leti. Dale, vamos, vamos. Dale una, suelta. Esa que viene es tuya. Toca el tiempo. ¡Fuera! Ne, Iván. Ahí nomás, bien parada. Dale, dale, dale. ¡Dale, fiel! Ahí nomás cae. No, yéndome, porque ahí por ahí. Y ahí viene. ¡Costado! ¡Costado! Cuidado acá. Acá. ¡Ey! ¡Pata! ¡Acá hay dos! Seis, la seis, seis. Quiero para que se quede quieto. ¡Pata, pará y jugá, pará! Dale, Leti. Sigue. Presionale, pata, presionale. ¡Sola! Sí. ¡Profe! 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 ¡Dale, Godilla! Dale. más rápido! ¡Ey! ¡Dale, vuelve! ¡Dale! ¡Dale! ¡Por fuera, Ali! ¡Ey! ¡No te apures, ey! ¡No te apures! ¡Vamos a jugar! ¡Vamos, Pati! ¡Salite! ¡Leti! ¡Dale, que Ale salga! ¡Bien, bien, Mariña! ¡Eh, eh, eh, eh! ¡Fuerza, dale! ¡Dale, salga a cortar! ¡Mariña! Tirame vos. Vení nomás acá. Date nomás ahí. Vení nomás acá, vení nomás, acá nomás. ¡Jugame, Chechi! ¡Sigue! Nuestra, nuestra. Nuestra, profe, tocó. ¡Adelante! ¡Segovia! ¡Sin falta! ¡Sin falta! ¡Dale, dile! ¡Sola, sola! ¡Eh, por fuera! ¡Segovia! ¡Segovia! ¡Quédate en el sitio! ¡Quédate en el ¡Dale, fuera la marca! ¡Dale, Messi, dale, Messi! ¡Tira! ¡Tira! ¡Quédate nomás! ¡Fuerza, gato! ¡Dale, pe! Eso. ¡Jugando! ¡Ahí sí! Vení, Vero. Vení, vení. ¡Ah! Dale, Pali, vamos, fuerza. ¡Vamos, Ru, por abajo! ¡Vuelta ahí nomás! ¡Ahí nomás! Dale, vení rápido, vení rápido, no te importa aquella. Vení, dale, cambio. Vamos, Naleti. ¡Mato! Tranquilo, Vera. ¡Mato! ¡Gracias! ¡Vamos con la pelota! Dale, dale, arrancar. Ya, esa varilla. Esa varilla. ¡Dale, vamos! ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Eso! ¡Dame un poquito más! ¡Cebolla! ¡Jugar! ¡Vamos a jugar! ¡No se apure! ¡Vamos, vámonos! ¡Vamos a marcarme! ¡Dale, dale! ¡Salga! ¡Pasámela! ¡Date, date, Leti! ¡Sola, sola, Vero! ¡Pasa, Vero! 17, Olimpia. Dale, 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 dale. Bueno, bueno. Cuidado, dale, Vero. Usted no ve nada, pues. No voy a tener que informarlo, profe. Cállate, me estaba pegando. ¡Te atropellemos! Yo no te digo qué tenés que hacer. De parte No te digo qué tenés que hacer. No te metas. Sí, pero tienen que cuidar. ¡Vale! Eso no ¡Buenas noches, quiero! ¿Sabe qué me dice? Pegale y ella no va a ver. Te apuesto. Juega, niña, vos sabés jugar y dedicate a jugar. O No le hagas caso pegale, al público. pegale y te va a sacar a vos roja. Así va a ser. Jugá vos. Si es Olimpia, güey. Jugá, no le hagas caso al público. Pero por lo menos vean. Ey, te dije que siempre estás sola. Cinco, ¿verdad? Cinco. Profe, ya está. ¡Tranquila! ¡Pasame el balón! ¡Vamos a presionar! Chelsea, Chelsea, mostrate para jugar. Rápido, vení rápido. Carga. Eso. Andate. Andate. Dale, Chelsea, dale, Chelsea. ¡Ya! ¡Ya! Ya está, Pati, ya está. Cuidado, que uno y uno. Espacio, espacio. ¡Fuera, fuera! ¡Eh! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Milena! ¡Fuerza! ¡Entra, Milena, en el primer palo! ¡Fuera, fuera! ¡Está con ella! Tranquilo, tranquilo. Está. Tranquilo. ¡Gana, gana el balón! Vamos, siete, vamos, siete, juego, siete. Vamos, siete. Ahí, ahí nomás. ¡Ali! ¡Ali! ¡Vuelta, vuelta, Ali! ¡Dámelo! Cuidado, cuidado. Juega 1-2. ¡Dale, Parru! Espérate, Vero, Vero, Vero. Dale, Dale, Nati. Bello. Luz. Pati. Dale, Pati. Dale, Vero, Vero. ¡Que no caiga! ¡Que no caiga! Dale, Pata, dale. ¡Vamos adelante! ¡Ey, Mica, ey! ¡Dale, Nati! Nati, cerrá un poquito. Ahora, Leti. ¡Ya! ¡Ya! ¡Cuadrilla! ¡Novia! Dale, volvemos por Luz. Tenemos que recuperar. ¡Tranquilo! Dale, dale, presión. Dale. Mire. Mire, llegando, mire, mire. Dale, pues, dale, mire. Dale, Milena, apurá, dale, Milena. Apurá. Dale, Sol. ¡Recupérate! Eso, dale, Chelsea. Jul, Jul, vamos. ¡Eh! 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 ¡Firma un poquito atrás! ¡Está con ella! ¡Jessy! ¡Metete, Sol! ¡Vero, Vero, al área, al área! ¡Mica, Mica, Mica, Mica! ¡Mica! ¡Escúchame! ¡Anda! ¡Dale, Mica! ¡Dale! ¡Dale, Jessy! ¡Dale, dale! ¡Tranquilo! ¡Eh! Ayer, Ali, Ali, corta nomás, Iguaya, corta nomás. Corta nomás. Corta nomás. ¡Por fuera, tranquilo! Vamos, dale, dale, dile. Dale, Messi, vamos. ¡Eso! Dale. Dale, vamos. Pica. Vamos, Dale, Segovia, adentro. Messi, acá, Messi. Corta, no.